Ebyo byizireho bwanyima y'akakiiko ka paaka omu disiturikiti egi kumara ebiro bishatu barikucondooza enkora y'esente za gavumenti ahi bashangire ngu sente z'enkuuto zikoresiibwe kubi. Mwaba nimurugamba nimugira ngu okuruga kwa pastori okuhika aha bibaare then okaguruka okaza kuri nikwo murikugamba nimugamba from pastori okuhika rw'omushozi nikwo murikurweta. Deusdedit Kabiireho, orikukurira akakiiko aka, naagira ngu abeebembezi ba tauni kanso bakahenda ekiragiro okushanga ngu nibakora enkuuto ebicweka aha sente ezi gavumenti yaabaheeriize. Abantu abakozire rwakupurana kandi abakozeise ekintu ekyo bakahenda eiteeka. Oruguuto tokubaasa kukora oruguuto ngu ruhitsye rwagati reero rushohore kandi hati niruba rwakozesa gavumenti. Enguuto zaitu bwana meeya were you satisfied kugira ngu enguuto oru oruguuto oru bashazireho nikwo bashemereire kuba nibarushara? This is how the audit has it. Nikimanyisa ki ekyo? Ngu orwo oruguuto niruruga aha, aha aha main, rukoma ahansi okwo aha mudumu. Ogwo n'owa murimo niwo bakweta nka Miizi Road. Nigo bakweta Miizi. Miizi, exactly. Yes. So, And indeed nizo kilometres ibiri. Yes. Sam ningira ekyo nobaasa kwikirizana nakyo. Engineer na Town Clerk ba Town Council egi enshonga ezi bazigambireho bati. For us we did it as one one road from Miizi it is continuous up to to Rukyeri because we did not make a section from here to here then we we break off no. Some sections of the road were not done and the response was that it could not be done because of the weakness of our road unit. Tikugira ngu bakagisigaho intentionally kwonka road unit yaitu ekaba etakubaasa kugira ki kukakora. Deusdedit Kabiireho ahendiire arikushaba ba kansara b'amagomborora na town councils okuguma nibareebuuza enkuuto ezirikukorwa kwenda kukuuma omutindo murungi gwazo. Nitwija kureeba ngu twakora recommendation ey'okwenda kuheereza abaana ba kansara b'ebyanga hamwe n'abeebembezi abandi kureeba ngu baguma niba inspectinga enguuto baaba nibazikora reero tugire enguuto nungi. Akakiiko karaganiise kukoresa amaani aha murundi ogu kwenda kurwanisa obushomankuzi oburi omu disiturikiti ya Buhweju. Gashakwa Juliet Kyarisiima.